We need to ask those people wey receive the miracle money if dem receive at all. Make dem tell us which account dem take send the money. Na Apostle Johnson Suleman account dem take send the money? Abi na Jesus Christ account dem take send the money? Abi the money do willy willy enter their account? Because how can you send money to somebody account? You never meet the person, you never see the person, you no know the person. How is it possible? How? Hello viewers, welcome back to Koko Naija Mama channel. Thank you so much for stopping by. If today is your first time, you're welcome. Please do well to subscribe, share and like our videos. Turn on your post notification and share our videos. My returning viewers, thank you so much for all the love and support. God bless you. And people wey dey complain say dem no dey receive my notification again. Please unsubscribe and subscribe again. YouTube get problem now. Even me, I subscribed to many channels. Na few I dey receive notification. So I just go to YouTube again. I unsubscribed from those channels and subscribe again. Please do well to do that for me. Thank you so much. Don't forget our monthly giveaway on this channel as usual. Share our videos to your Nigeria families so that dem go partake on the next giveaways. Thank you. So, my darling people, today I want to talk about the recent viral video of Apostle Johnson Suleman. Three of my viewers called on my attention. Koko babe, kí ló dé, you no want to talk about Apostle Johnson Suleman again? Apostle Johnson Suleman bribed you. Why you don't want to analyze the miracle money? And Suleman recently did another video. You know, he gave or sent. Make we enter Nigeria slangs. Man no go speak English, make e no dey dictionary. Ehen. Suleman sent warnings, very, very ogbonge warnings to bloggers. Bloggers wey dey carry im videos and pictures. He gave them serious warning. Hey, hey, that warning enter, oh, e enter. That warning, eh? For that one, eh, Suleman get right, because Apostle Johnson Suleman na him get that content, because you no go carry somebody content come dey claim oga on top of the content. Even if you see that content for public domain, abi domain, how una take dey call am, people wey sabi obodo oyibo school. If you see that video for public domain, as una take call am, eh, you go still get problem. You know why? Because no be your content. YouTube get rules and regulations. If you no want to abide to those rules and regulations, then go away from YouTube. You no fit use by force take put somebody content for your channel, say make the person no come for am, or who be that person? Yeah. You see, video dey make dem go say, okay, dey for public domain. You see Apostle Johnson Suleman videos, e dey for im channel. Let's be honest. Apostle Johnson Suleman videos dey im channel. So if you go im channel, go carry im video, come download. My brother and my sister, that one no be public. E dey for im channel. Im channel na im own private business, na im business. People dey use YouTube as their normal full-time job. That means na their company be that. Na im dey take dey survive, na im dey take dey feed their family. They no get extra job. Then you come go carry their content. You go say na viral video or na public domain. For where? YouTube go remove that video to let you know say everybody get their rights for YouTube. Me, somebody don use, oh, me, my dey small me. My no even get level, nobody know me. They don use my picture take do thumbnails. I deleted that video. No be say na me delete am. I reported the video to YouTube. YouTube brought that video down. Two videos. Two videos. They just do caricature of me, put my thumbnails, my picture, use my picture, take do thumbnails, come dey talk trash for inside. I reported the video, and those videos were brought down. That na the power wey YouTube give you. So make una notice, Apostle Johnson Suleman no get right to report your videos. They, no, rather, report his videos on your content and on your channel. He get every right. YouTube give am the right as he give you, as he give me. And YouTube dey protect everybody YouTube channel. If dem bring that your video down, that means the video no suppose to dey there. E get you, in fact, even if you no carry im video, you just use im picture take do thumbnails, you go still get problem for YouTube hand, because that picture no be your picture. And even if you no carry im picture, you just talk blah blah blah, insult am, just insult, talk say na this, talk say na that, you go still get problem also. YouTube go still bring am. Yes, because me, somebody don use my name. I tell am, e do video, e use my picture, YouTube bring am down. E come still go do another video, but e no use my picture this time around. E just blah blah blah, koko mama gba gba gbo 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 gbo. I still reported that video, and that video still come down. So no be say even if you no use the person picture or you no use the person content, you go still get problem. You go still get problem. Na im make me, I dey stay away from all this wahala for YouTube. No be say person go don build channel go far, you come go cross where you no suppose to cross because you want to carry content wey no be your own. If somebody say make you no dey carry im content, leave am. There are many things to talk about. If you say make you no dey carry im content, leave im content. And if you want to talk about him, talk about him. If you say you go curse am, you get right to curse anybody for your channel, but prepare to face the wahala wey YouTube go give you. Because if na wahala person, the person go report, report, report. And if YouTube see am true true say na insult you dey insult that person, they go still bring am down. So what is the need to dey do all those unnecessary stress? I just dey advise my fellow YouTubers now. No be say I dey talk to support Apostle Johnson Suleman, though he dey for him right this time around. Though it's very correct for him to say if you use him picture and in content, that you say that you pay him, make una do business, or the video go come down. That one is very correct. One go happen inside the two of them, and YouTube support that law too. So that one aside. For the miracle money, say Apostle Johnson Suleman miracle money, how he wan take give them the money? People wey never meet one on one, na he wan take give them money. People wey he no get the account number, na him Apostle Johnson Suleman wan take give them. How he wan take give them the money? How? And come to think of it, wait oh, make we even talk this matter well well, because na una be the Christian people. Na una dey go church, una dey believe Bible, abi? No, una go believe say person wey blind, they go pray, e go see. Abi? Person wey deaf, they go pray, e go hear. Jesus Christ do am now. Ehen. And na man of God, na una call them. So why they no fit do am if Jesus Christ do am? If Jesus Christ fit heal the sick, heal the blind, and our pastors dey do am now. If you fit receive your healing, sick person go dey alive. Person wey don die sef go wake up. Hey, hey. Miracle money na small one wey God go fit do now. As they just dey pray. In fact, my people, una know wetin dey for this matter, eh? If they say they wan carry Apostle Johnson Suleman go court for this miracle money, eh? Apostle Johnson Suleman go just tell una say, make una number one provide the people wey him don meet one on one or him give them money to pay. E go, I just dey imagine o wetin him go talk o, because una know say Apostle Johnson Suleman na very smart man. In fact, that man supposed to be pastor slash lawyer together. Hey, he smart die. Okay, my people, as the matter don be like this now, e come be like say una dey laugh God, una no want to believe God, or things don dey impossible now for God to do. Na so e just be. E be like say una no dey believe God again. God talk am say nothing is impossible with him. If you believe, you get faith as tiny as mustard seed, you can move mountain. Abi? No be una go sit down pray. They go pray. Dem say person make eye blind, e don see. Because Jesus Christ do am. No be say I dey believe say miracle no dey. Miracle dey. But these days, you know say many kwe kwe pastor dey. They come dey fake miracle. On a normal ground, why I no go believe say pastor go fit heal me? If I get the faith, e go happen. But you go see say pastor, some pastor, they go get problem. They no go fit solve their problem because maybe some of them sef no get the faith. But you, make you get the faith, pastor may no fit solve your own problem through prayer. He can solve your own. So everybody with him faith, may God give am. So if you can believe say God fit use your pastor raise dead, heal the sick, pray and the blind go receive their sight. Then the account, if money truly, as dem pray say dem receive money, na him be say na God dem go go ask how far now. Because this case, if dem carry am go court now, na God now we go ask, and we no get God number. Na God we go ask how far, how he take send the money inside their account, because Apostle Johnson Suleman, how he take know those people make he wan give them money? Na so he get money go dey share give people, or how he take get their account? So for una mind, because Apostle Johnson Suleman travel go America, go do program, so he know all the members there. He no know reach 20 of him members. Maybe na the choir or the pastor. Na just him members. No be say he know them. So you no know somebody just dey share money because him na Father Christmas, abi na Buhari him be. So how Apostle Johnson Suleman wan take share money, wan take send money to account of people wey he never ever meet? People wey he no know, people wey he never meet. E dey pray, if you believe as una take dey do am, receive. When the money enter, if anybody don receive the money true true, we need to ask those people which account, because na im be evidence. Those people wey dem say dem receive, which account? Na Apostle Johnson Suleman account na im dem take receive the alert? No, I wan understand o, because this one, let's be honest o, as e just be now, I wan use the same Bible make una dey believe take judge una now. This one no be say I dey fight for Suleman, or I dey fight Suleman, or Suleman dey fight me, or I dey support am, or e dey support me. I no be im fan, una know. But I need to talk am as e be. For this one, na God una go blame, abi na Suleman una go blame? Abi na the people wey dem say dem receive account, dem receive the money? Make, if dem receive am, make dem produce the account make send dem the money. Then if na God na him send dem the money true true, we need to ask God how him take dey do am, because many people dey suffer. No be say go send some, you no go send some. Truth for real, I no see Apostle Johnson Suleman fault for this matter. Let me be honest, for this very matter o, I no see him matter for this one, because if somebody do bad, make we talk say e do bad. Me, na me be the only YouTuber wey today I go come, "Hey, Suleman don do this." So the next day, if he still do good thing, I go still come talk am. Na so I take people sef dey bow say, "Koko mama, you and this Apostle Johnson Suleman, una husband and wife, eh? Nobody fit separate una o. Only you go say this." I say yes, because no be say you just focus on when somebody do bad, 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 you go sit down, gbaza dey analyze am. If you still do good, you still talk am. Na me be the, believe me, I dey watch YouTubers. When Apostle Johnson Suleman get women, widows make e dey pay. E get workers. How I wan take talk am? People, according to wetin him talk, e get people make e dey pay monthly salaries, and we dey see giveaways make him dey do. And na him be pastor make dey attack this government well well, because this government dem dey fumble. All those good parts, make we still talk am. Na only me I dey see say na only me dey talk the good parts of him. If him come still do video, make e be like say we dey think am somehow, I go still dey among people make we go talk about am too. So we should balance the matter. Make we no focus on bad bad, abi, my people? So for the Apostle Johnson Suleman videos and content, if you ready to pay, you know say big men with big problem, big wahala. If you ready, if you fit pay, I no know how much YouTube go give you for one video, make you come take bring wahala for yourself. Because he go come for that video, he go tell you say this na how much he want. If you get money to pay, so he don settle problem for that one. You get money to pay, you continue. You no get money, me my dey here say I go dey do a video, I go pay. Who give me money? I don chop. I go fit pay Apostle Johnson Suleman for a video. Even if they sell me, sell me home and abroad, I no fit pay am for one video. If he say make I pay, so Apostle Johnson Suleman don settle case. I go just suffer. I no talk about the matter because I no get money to pay.